Hello, is mise Lexi, agus tha mi aig Sgoil Stafainn. Seo far an deach mise airson seachd bliadhna. Bidh a h-uile leanabh anns an taobh sear a' tighinn an seo airson a' bhun-sgoil. Cha robh e daonnan mar sin ge-tà. Nuair a bha mo sheanair òg, bha dhà no trì sgoiltean fosgailte san sgìre, agus nuair a bha a sheanair fhèin beò, bha barrachd. Ionnsaichidh sibhse mu dheidhinn na sgoiltean agus na làraich a bha sin. Sgoil a h-aon, Sgoil an Leithilt. Hello a-rithist, tha sinn a-bhos air grunn thobhta air taobh Abhainn an Leithilt, agus tha sinn a' dol a choimhead air làraich sgoiltean air an taobh sear o chionn fada. Tiugainn. Uill, seo an làrach aig Sgoil an Leithilt. Chì sinn nach eil i, nach robh i uabhasach mòr idir. Sgoil glè bheag. Ach chan e seo air a togail às dèidh a chaidh Sgoil Bhaltas a-mach à bith, nuair a bha àireamh an t-sluaigh a' dol sìos gu mòr. Cha robh mòran sgoilearan a' dol gu Sgoil Bhaltais. Agus chaidh sgoil ùr a thogail an seo, a-mach à fiodh agus iarann. Ach cha robh pàirt de na pàrantan uabhasach toilichte leis an suidheachadh aig an sgoil. Bha i uabhasach faisg air Abhainn an Leithilt. Agus cuideachd, mar a chì sinn air mo chùlaibh, bha lòin-teanga ann a shin. Agus bha na pàrantan a' smaoineachadh gun robh sin caran cunnartach airson sgoil. Agus nach do ghabh air a' chiad stailc sgurad a chur air chlann na sgoil. Agus tha mi den bheachd gun robh iad a' dèanamh sgoil suas ri bliadhna feadhainn dhiubh. Ach tha mi a' smaoineachadh gun robh feadhainn dhiubh a' dol sìos gu Sgoil Stafainn. An àite a chaidh mi fhìn dhan sgoil. An tè a bha a' teagasg an seo mu dheireadh, 's e Mòrag Caimbeul an t-ainm a bh' oirre. Bha ise pòsta a-rithist aig an t-Urramach Tormod Dòmhnallach à Bhaltas. Chan eil ann ach beagan bhliadhnaichean bhon a chaochail i, timcheall air 2010, bha i 100 bliadhna a dh'aois. Sgoil a dhà, Sgoil Bhaltais. Tha sinn a-bhos aig a' chàrn-cuimhneachaidh aig an fheadhainn a chaidh a chall anns an dà chogadh mhòr. Bha iadsan, bha iad a' dol gu na sgoile a bha seo, uill, chan fhaic sinn an sgoil an-diugh, ach chì sinn an làrach aice, bha i shuas air a' chnoc os ar cionn, Sgoil Bhaltais. Seo sinn air an làrach aig Sgoil Bhaltais, agus chan eil mòran air fhàgail dhith ach am beagan chlachan ann a sheo. Am fear-teagaisg ann a sheo, 's e Uilleam MacCoinnich agus an nighean Albaidh às a dhèidh. Ma choimheadas sinn air mo chùlaibh, chì sinn dìreach an làrach aig gàrradh-cluich aig a' chlann. Èist, 's dòcha gun cluinn thu iad. Sgoil a trì, Seann Sgoil Bhaltais. Tha mi den bharail gur e seo an làrach aig an seann sgoil a bha am Baltas, mus deach an tè ùr a thogail. Tha fios agam gun robh fear Aonghas Rothach à Druim Ui a' teagasg an seo. 'S a rèir coltais le eachdraidh gun robh e an seo faisg air 40 bliadhna. Sgoil a Ceithir, Sgoil Eilseadair. Tha sinn a-nis ann an Eilseadair, taobh a-muigh an taigh-tasgaidh. Ged as e taigh-tasgaidh a th' ann an-diugh, 's e seo, ged as e sgoil. Tha i gu math aosta, bha i air a togail tràth anns an 19mh linn, agus 's e fear à Diùranais a bha a' teagasg an seo mu dheireadh, Iain MacIllEathain, esan air a thìodhlacadh shuas aig Cladh Chùl an Cnoc. Bha mi a' coimhead air a' chlàr-cunntais aig deireadh an 19mh linn airson Eilseadair, agus e a' sealltainn gun robh còrr is 50 neach a' dol a sgoil an seo, eadar clann agus inbhich. Sgoil a Còig, Sgoil a' Chlachain. Tha sinn a-nis air bos aig Creag a' Chlachain, agus shìos gu h-ìseal fodhainn, tha Faing a' Chlachain, ach 's ann an sin a b' àbhaist Sgoil a' Chlachain a bhith. Chan eil sgeul air an làrach aice an-diugh, tha mi a' smaoineachadh gun deach na clachan air an càradh a-staigh anns balla na fainge. Ach a bharrachd air na sgoiltean a dh'ainmich mi mar-thà, bha tèile thall am Brògaig tuath air seo. Chan eil sinn an fhaicinn na làraich aig na ballachan aice idir. Chan eil fhios agam càit an robh i am Brògaig. Ach bha tèile deas air seo shuas am Barraiseadair. 'S e Sgoil Sgeulbairne an t-ainm a bh' air an tè sin, agus a-rithist, 's e glè bheag air fhàgail dhen an làrach aice, tha i dìreach air cùl-chinn Bharraiseadair, dìreach taobh an ear de Bharraiseadair. Ann am film a dhà, tadhlaidh sinn air Sgoil Raghnaill, Sgoil na Dìge, agus an sgoil a th' ann an-diugh, Sgoil Stafainn.